Hu li cas no neb me ntxhais? Hu ua Paj Nyiag no. Paj Nyiag los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj. Los? Kuv npe hu Hnub os. Koj npe hu Hnub, xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj os. Xeem Hmoob Xyooj los? Ho me noob koj ne? Kuv npe hu Ntxoo no. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Los. Niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib hmov tshua sawv daws, xav hais tias peb tuaj puag tim Moos Cab tuaj txog rau ntawm xeem Luas ntawm no lawm ces cia peb mus qhov no rau puag tom xeev tso, peb mam li tom xeev los rau puag nraum phab heev mus tas nraud. Tab sis vim yog qhov tuaj pheej yees duab taug kev tuaj txog no twb lig lig lawm na, ces tsam no twb kwv yees li ntawm 4 moos lawm, thiaj xav hais tias yog li ntawd ces kuv coj peb taug txoj kev sab laug ntawm no mus rau puag tom lub zos Npab Noos tod ces peb tawm kiag rau zos Moos Tas, ces peb mus rau phab heev lawm xwb, rau qhov hais tias muaj ib tug ntxhais xeeb ntxwv nws kuj ho mus yuav txiv ces cov kwv tij kuj ho ua ib rooj tshoob rau tom lub zos phab heev ces kuv yuav tau mus koom rooj tshoob ntawd lawm thiab. Yog li ntawd thiaj coj niam txiv kwv tij neej tsa peb taug txoj kev liab liab uas pom siv toj zim ntawm no mus rau puag tom Npab Noos, nej caum kuv mus na. Tuaj kiag txoj kev mus rau Npab Noos tam sim no lawv muab kho zoo zoo li no na. Yav ntuj qub qab mas txoj kev no yog kev mus ko taw neeg ko taw Hmoob xwb, tab sis tsam no kuj ua tau zoo zoo li no lawm na. Lub zos Kiaum Kuab ntawm no los yog xeem Luas ntawm no mus rau lub zos Moos Tas nws kwv yees li 17 ki lo mev xwb. Yog li ntawd tuaj txog Npab Noos ntawd zoo nkaus li muaj ntsis maj ces thiaj tsis tau yees rau peb sawv daws saib na. Tam sim no peb twb tawm plaws tom Moos Tas tom no lawm ntag. Qhov lub zos peb pom ntsia ntsoov no twb yog lub zos Moos Tas kiag lawm na. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd peb sawv daws los mloog ib sab raj thiab saib lub zos Moos Tas ua ke, tom qab ntawd kuv mam los tham lub zej zog rau peb sawv daws tau mloog ua tau paub ua ke na. Lub zos Moos Tas no yog ib lub zej zog niam txiv zej tsoom nyob los puag txwv laus puag tiam lawm, uas yog nyob ntev tshaj plaws. npua rau sab Xeev Khuam, npua los mus rau sab Moos Mauj Kis nruab nrab ntawm na, lub zos ntawm no na. Tuaj tom Xeev Khuam tuaj qhov no kwv yees li ntawm 20 kis lus mev xwb, nws kuj tsis deb na. Niam txiv zej tsoom, yav ntuj qub qab nyob tag nrho rau ntawm no yog coob tshaj plaws, muaj lub zos Moos Tas no, muaj lub zos Npab Mwas Npab Nuab, muaj lub zos Npab Him, lub zos Phab Heeb, tag nrho luam los ua ib lub toj xeem Keuj Xej na yom, hu ua toj xeem Keuj Xej no ces yog hu tag nrho rau zaj ntawm no. Lub zos Moos Tas no yav ntuj qub qab niam txiv zej tsoom ua vaj ua tsev nyob ncees ai kho siab tshaj plaws, ua tsev kem kwj tse ib leeg ib lub tsev nyob kem kwj tse, neeg nyob tsev vov nqeeb npog lwb luas qaum kev qab ke li peb pom ntawm no, tab sis tam sim no kuj muab hloov tag li qhov peb pom dhau los ntawd lawm na. Ntsia ntsoov sab laug rau pem tim lub nras liaj es pom ob peb lub tsev dhau plaws sab tim lub nras liaj txoj kev los pem toj no, lub nras liaj qhov ntawd es du du, qhov du du tas zog ntawd yog lub zos Npab Mwas. Lub zos Npab Mwas no nyias muaj nyias ib tug nais npab, lub zos Moos Tas pem nws muaj nws, zos Npab Mwas nws muaj nws. Niam txiv zej tsoom nyob coob tshaj plaws, muaj thaum lub sij hawm ntawd muaj ib lub vas loj loj nyob rau ntawd. Lub caij tam sim no, lub 8 hli 9 hli ntuj no kuj ua npus xeem ntaus nruas los ua npus hau qhaub paj dab dis los thiaj txawj lom zem tshaj plaws nyob rau lub sij hawm ntawd na. Tab sis tam sim no lub zos Hmoob pem niam txiv zej tsoom tseem nyob coob kawg vim rau qhov lawv muaj mus av ua noj ua haus, thiab hais kiag tias peb Hmoob tsis txawj khwv noj khwv haus nram nroog pes tsawg ces sawv daws khuv khuv xim tej me liaj tej me teb, khuv khuv xim tej tshav nyuj tshav twm nyob rooj teb no, tsis tsiv mus qhov twg na. Tiam sis lub zej zog uas kuv hais tias Npab Mwas tid kuj yog zej zog mab nkaus nkaus xwb na, los yog cov kwv tij Nplog nkaus nkaus xwb na. Ces lawv tsiv teb tsaws chaw tag li lawm tiag, niam txiv zej tsoom sawv daws khiav tag tshuav ob peb yig los nyob raws txoj kev tsheb no lawm xwb. Cov no yog cov uas ib txwm nyob txwj nyob laus, lawv nyob nco lub qub teb qub chaw thiab lawv khuv khuv xim tej liaj teb ib yam nkaus li peb cov kwv tij Hmoob thiab ces lawv thiaj tsis khiav xwb. Ces niam txiv zej tsoom nyob tsawg tsawg li no. Thaum ub tsis ntseeg hais tias neeg yuav nyob tsawg npaum no li na. Neeg nyob coob tshaj plaws li, tab sis mas tam sim no ces neeg cia li nyob npaum li ntawd lawm xwb tiag niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Zoo li tuaj tsis muaj pes tsawg ncua, peb ho dhau plaws los rau nram lub zos Phab Heeb no lawm na. Ntawm no twb ntsia ntsoov rau pem tim lub khaib Poov Neej tid ces twb ntsia ntsoov rau lub zos Phab Heeb lawm ntag. Ncua kev no yog ncua kev yav ntuj qub qab lub zos txwj zos laus nyob ntawm no ntag, tab sis niam txiv zej tsoom twb tsis nyob lawm na, sawv daws twb mus nyob rau pem tim lub zos Phab Heeb laus tid lawm xwb. Tab sis tam sim no ces kuj chaw ua tsev kuj nqaim zuj zus na, thiab sawv daws los tsis ua tsev nqeeb li thaum ub los ho sawv daws ua tsev zoo lawm ces yog li ntawd ib txhia thiaj txav tim lub zos laus tid los ua vaj ua tsev raws li txoj ntug kev li peb pom ntawm no na. Tam sim no tej no ces yog lub zos Phab Heeb nram txav los nyob tej no li qhov peb pom ntawm no lawm xwb. Dhau ntawm zos Phab Heeb nrad los rau pem no kuv twb coj coj peb los saib lawm ces tej zaum yuav tsis tham dab tsi ntau pes tsawg ntxiv lawm yom, rau qhov tias qhov ntu no ces twb yog ntu ntawm lub tsev kawm ntawv dhau plaws los sab nram hav no. Yav ntuj thaum ub kuv twb kheev tham rau peb tias nws yog ib lub rooj xyoob qeeg tsaus nti no rau pem tod xwb, tuaj mus yos hluas nkauj ua si tom lub zos Phub Qha tod es peb ntsia ntsoov pem nrad ntawd yog lub zos, tseem yog lub zos Phab Heeb yom ntawd. Nws tig rov qab rau tom lub zos Phab Heeb ces tuaj rau tej no zoo nkaus li es twb tsis tshua tau luag tuaj thaum tsaus ntuj ib leeg na. Tab sis tam sim no ces cia li ua zej zog tag li no, muaj tsev nyob ncees aiv raws ob sab ntug kev mus txog ntua pem tom lub zos Roob Nqeeb los yog zos Phu Qha tau lawm xwb. No ces sawv daws tuaj kuj twb tsis tias ntshai dab tsi ho, tseem ntshai tsam ib me ntsis ho tuaj lam tuaj dawm tej qaib tej npua niam txiv zej tsoom tso rau hauv plawv kev lawm xwb na. Ho tsis ntshai dab ntshai tsov li lub neej yav tag los pem thaum ub ntawd lawm. Tab tom tuaj mus noj ib rooj tshoob, peb muaj ib tug lam nyob hauv no yuav txiv ces yuav tuaj mus rooj tshoob ces tab tom ntsib ob tug hluas nkauj nyob tom no yuav mus npaj mus tshoob na. Ces coj cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg sawv daws nrog peb mus nrog nkawd sib tham na. Nyob zoo ob tug me ntxhais. Nyob zoo. Neb tab tom npaj yuav mus dab tsi na? Mus noj tshoob os. Yuav mus noj tshoob los? Me ntxhais koj txav pem toj zog no. Tab tom npaj yuav mus noj tshoob yog, pom lub niag qhov rooj dub dub tsis zoo nyob pem toj no, nyob pem toj no. Npaj yuav mus noj tshoob puas yog? Muaj npav xeeb tib si sav puas yog? Ib leeg ib, toj kawg, ib leeg ib daig npav los yog neb koom ib daig na? Koom ib daig no. Koom ib daig los? Li ntawd mas thiaj li mas. Ua li cas peb cov ntxhais Hmoob toj siab tib co loj loj siab siab, loj loj siab siab no yom. Ces tab tom teej tua laib zoo zoo yuav mus noj tshoob na. Ces ua cas neb ob tug ntawm koj ib tug npe hu cas hu cas os? Kuv npe hu Hnub os. Koj npe hu Hnub, xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Xeem Hmoob Xyooj los? Ho me noob koj ne? Kuv npe hu Ntxoo no. Xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Los yeej nyob hauv zos Phaj Heeb no puas yog? Es Hnub, koj lub npe, koj hnub nyoog pes xyoo ne yom? Muaj 16. Tseem kawm ntawv los? Kawm ntawv hoob tsi os? Kawm mos 5. Kawm mos 5 xyoo no na? Tsis ntev twb yuav caum mus na yom? Es mus kawm ntawv qhov twg xwb na nyob no na? Kawm tom Npab Him tod. Los koj muaj pes tsawg leej viv ncaus na los? Muaj plaub leeg. Plaub leeg viv ncaus los? Es koj yog tus thib pes tsawg? Kuv yog tus kawg. Koj yog tus ntxhais nkauj ntxawm los? Yog li ntawd ces koj yog ntxhais nkauj ntxawm lawm ces ntshe yuav laib nrog niam thiab txiv lawv nyob ntev zog. Ua li cas twb nrhiav laib tus hlub los tsis tau? Tsis tau. Tseem tsis tau laib los? Yog li ntawd puas tau xav tias yuav pais, yog muaj ib tug neeg nyiam yus no puas xav tias yuav pais ua ib lub neej thiab? Yog xav tias muaj ces kuj pais. Los? Tsis muaj tus nyiam. Tsis muaj tus yus nyiam los tsis muaj tus lawv nyiam yus na? Tsis muaj tus lawv nyiam yus. Los? Koj nyiam tus neeg zoo li cas no yog na? Zoo li cas tau mas. Zoo li cas tau los? Tsam ntsis tuaj tej tug hnub nyoog 50 60 xyoo puas nyiam? Li ntawd los tsuas nws hlub yus xwb. Siab zoo heev na cov peb cov ntxhais. Twb tsis nco qab nug yog xeem Hmoob dab tsi no. Xeem Hmoob Xyooj. Xeem Hmoob Xyooj. Peb ntxhais Hmoob Xyooj no mas kuj siab zoo heev na yom. Ntawd yog nws hais tawm kiag nws lub siab los yom. Yog tias zoo ntawd no kuj ho thov tus lej xov tooj los yog tus Facebook saib. Tus lej xov tooj ces 99451812. Los? Tus Facebook ne? Hnub Xyooj no. Hnub Xyooj los? Koj puas nqa xov tooj koj? Ces tij laug tsom kiag koj tus nab Facebook es lawv thiaj nrhiav laib koj. Ntsis koj tus hlub nrhiav tsis laib koj na. Tus nab Facebook yog tus no yom. Hnub Xyooj no, koj sab tes ib nyuag nti tus ntiv tes laib pom lawm. Hnub Xyooj tso daim duab profile zoo no yom. Ces tsoom phooj ywg sawv daws no, nej sawv daws leej twg ho nyiam txog peb tus ntxhais Hnub xeem Xyooj nyob lub zos Phaj Heeb los kuj tiv tauj rau nws tus lej xov tooj thiab tiv tauj rau nws tus Facebook nws qhia los ntawd yom. Yog ib tug ntxhais hnub nyoog 16 xyoo twb tsis tau tiav niam tab sis loj loj siab siab na. Koj siab tsawg mev ne me ntxhais? 45 os. 55. 1 mev 55 na. Siab kawg kiag na yom, zoo zoo ua niam tsev na. Kuj saib puas muaj cov fan lawv hu koj no ces kuj teb thiab yom, tsam tus ntawd kuj yog yus tus khub xi vim los yog yus tus txij nkawm na, es kuj teb thiab no. Es me noob koj ne, hu li cas? Hu Ntxoo yom, tau twb hnub ib lwm nco qab thiab los. Hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm? 15 xyoo los? Es tam sim no tseem kawm ntawv pob puas yog? Kawm ntawv qhov twg na? Es koj kawm hoob dab tsi? Neb kawm ua ke los? Los yog li ntawd ces niaj hnub mus kawm ntawv es neb mus ko taw los caij tsheb mus na? Ua, ko taw qhov no puag tom tsev Hoob Hiab ntag. Mus qhov no tom tsev Hoob Hiab deb li cas, mus ko taw ntev yam thiaj txog no? 30 tawm los? Thaum ub peb mus ntshe yog kev me me peb mus ntau xuab moos lawm. Nim no nej mus peb xyoos tam no thiaj kuj txog yog. Mus ko taw qhov no puag tod teem taub tag, mob cob pob tag twb tsis loj li kuv na. Tab sis neb kuj loj loj seb seb yam nkaus na yom, ob tug no na. Ces koj yog ntxhais Hmoob xeem, ntxhais Hmoob xeem Yaj yom. Ob tug no yog muam thiab nus yug kiag los na puas yog? Tus ntxhais Hmoob Yaj nram no yog tus muam yug, ho tus pem no yog tus nus yug kiag na. Ces nkawd kuj yog ib viv ncaus li ntawd yom. Ces ua li cas tam sim no puas xav tias tseem kawm ntawv los yuav kawm ntawv ntxiv los yog tias muaj ib tug lawv nyiam yus no yuav mus pib lub neej ua thiab? Tseem kawm ntawv ntxiv los? Ces tsis tau nrhiav tus hlub los? Yog hais tias ho muaj ib tug neeg lawv pom koj daim duab no lawv cia li nyiam koj, cia li xav nrog koj txuas lus li ntawd no puas tau thiab? Tau. Yog li ntawd no yuav tau thov tus lej xov tooj los yog tus Facebook hab. Kuv lej xov tooj ces yog 29799790. Los, ho tus Facebook ne? Tus Facebook ces Nkauj Hmoob Yaj no. Nkauj Hmoob Yaj los? Koj puas nqa xov tooj tuaj? Yog li ntawd ces thaij kiag lub hnab Face thiaj li pom. Tsis muaj xas nyas zoo puas yog? Tus Facebook Nkauj Hmoob Yaj no yom. Deev npab noj ub rau tsiv tas tas. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau. Hnub no mus noj tshoob kuv los lom zem thiab, mus noj tshoob tej zaum ntshe yuav twb muaj ib txhia twb mais mais cia. Mus noj tshoob yog tias nrhiav lawv tus hlub lauj no ces ob peb hnub peb ho tuaj koom neb rooj tshoob xwb na. Niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg ho txaus siab rau peb ob tug ntxhais no los kuj ho tuaj nrhiav thiab na yom. Peb cov ntxhais Hmoob tau siab tiag tiag na, ces kuj yog cov ntxhais loj loj siab siab no yom. Ces yog leej twg xom cai txog los kuj ho tuaj nrhiav na. Loj loj siab siab, neb siab ib yam nkaus yom. Loj siab ib yam nkaus, tab sis tsis tau tiav niam pes tsawg yom. Ib tug 15 xyoo, ib tug 16 xyoo, tsis tau tiav niam pes tsawg. Ua tsaug ntau rau neb ob leeg os. Tab tom yuav luag mus tshoob no ces kuj ho, tus no ho yog tus niam laus los kiag na yom. Ub, es nim no koj tseem siab tshaj koj tus noob thiab na yom puas yog? Tab tom npaj yuav pais tshoob yam nkaus na yom, no yog ib viv ncaus kawg na. Ces ob tug no puas tas mas hais tas los kuj hais ntawd, tab sis ob tug no yog kuv tus muam yau kuv kiag ob tug ntxhais yom. Ces tus no yog tus niam laus, tus puas tas yog tus niam hluas na. Koj hu li cas no neb me ntxhais? Hu ua Paj Nyiag no. Paj Nyiag los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj. Los, tseem kawm ntawv paub puas yog? Tam sim no hnub nyoog tsawg xyoo os? 18 xyoo os. 18 xyoo los? Kawm ntawv hoob dab tsi lawm? Kawm mos xya. Kawm mos xya xyoo no lawm yom? Ces cov xyoo no ntag yom? Es mus kawm qhov twg na? Kawm puag tom Nplog, zos Nplog tod xwb puas yog? Neb caij tsheb mus los neb mus ko taw no? Thaum ces caij tsheb, thaum ces mus ko taw. No puag tom zos Nplog tod mas ntshe deb kawg thiab yom? Deb. Ua li cas tam sim no xav tias yuav kawm ntawv los xav tias yog muaj ib tug neeg nyiam yus no yuav mus pib lub neej ua thiab? Yuav muaj ib tug nyiam ces pib neej. Los, yog ib yam peb Hmoob hais yog ib leeg ntxhais qhua ces ib hnub tsis mus los ib hnub yuav mus ne yom? Es koj twb nrhiav lawv tus hlub los tsis tau? Tsis tau li los? Yog li ntawd ces ntshe yuav tau thov tus lej xov tooj los yog thov tus Facebook rau hauv no pob. Tus lej xov tooj li cas? 02099192895. Ho tus Facebook ne? Paj Nyiag Xyooj. Paj Nyiag Xyooj los? Koj rau li ntawd yog. Zoo siab mas, zoo siab yog tias nrhiav tsis tau lawv tus hlub, yog tias ho muaj cov phooj ywg sawv daws ho add tuaj los yog tias ho hu tuaj no kuj ho teb thiab yom. Tsam ntsis yog lawv pom koj daim duab no ces lawv ho xom cai thiab yom. Ces lawv ho hu tuaj. Peb cov ntxhais Hmoob tawg siab twb cov loj loj siab siab no yom. Koj siab 1 mev 60 os. Tej 1 mev 60 los rau 60 tawm thiab yom, rau qhov tus niam hluas 1 mev 50, 58 los? 1 mev 55 ces twb txij no yom. Ces tus niam laus yog tus tom no ces nws tseem siab tshaj tus niam hluas yom, ces 1 mev 60 ntag tus no na. Ces zoo zoo ua nyab, tes taw loj loj ho zoo zoo ua nyab heev li, 18 xyoo kiag kawm ntawv mos xya xyoo no kawm tag xyoo no ces cov yom. Yog tab tom yuav mus Tab tom yuav mus tshoob los no ces kav tsij mus tshoob es seb hnub no nrhiav puas lab ib tug hlub thiab. Yog nrhiav tsis lab ib tug hlub ho yog daim neem no ho mus nrhiav lab ib tug hlub no los kuj ho yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau daim movie hnub no thiab tseem ceeb tshaj plaws rau nej lub neej thiab na. Ua li ntawd me ntxhais ua tsaug ntau rau neb ob leeg tib si os. Ua li ntawd.